Nyob zoo txog kwv niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tus hlob tus yau nyob rau saum huab saum cua saum YouTube yom. Lub sij hawm ntawm no kuv zoo siab rov qab los piav ib zaj sab sij huam lossis ib zaj lus pov thawj ntawm kuv tus kheej rau peb cov niam ua txiv nyob saum huab saum cua saum YouTube tau mloog ua ke. Lub sij hawm zaj kuv yuav hais hnub no, kuv yuav los piav rau peb hnub no mas yog muaj lub npe hais tias mus zov nas ntsib poj ntxoog no na, ntsib poj ntxoog taug kwj ha los no na. Mas yog li ntawd thaum ua ntej kuv yuav los piav ntawm no yog koj mloog koj ho tsis mloog los koj ho hla mus rau lawm zaj, ho koj ho xav tias koj yuav nrog kuv mloog ntawm hauv paus pais kom txog tom ntsis no los thov caw koj ho los nrog kuv mloog ua ke, es sib koom mloog ua ke mus thaum pib kom thaum xaus. Yog lub sij hawm ntawm no kuv yuav piav zaj lus pov thawj ntawm no mas nws nyob rau lub zos Noom Ua, Mws Qha, Kev Leb Rau. Mas yog li ntawd, lub sij hawm thaum kuv tseem yau kuv muaj li ntawm 13 xyoos ntawd kuv nyob rau lub zos Noom Ua, Mws Qha. Mas lub sij hawm ntawd kwv yees li lub sij hawm thaum xyoo 2000, xyoo 2000 ntawd na, tseem qhov tshwm sim thaum xyoo 2000 xwb. Mas yog li ntawd lub sij hawm ntawd kuv nyob rau ib thaj teb nyob rau puag nram tus thaj teb tus dej Naj Caj no, tus dej Naj Caj. Mas cov laus lawv los tsev tag lawm ces lub sij hawm ntawd lawv tso ib co qaib co npua rau nram teb ces lawv kom kuv nyob zov teb. Ces thaum ntawd yus me nyuam tub hluas li ntawd ces yus nquag nquag tua nas tua noog ces yus nyob rau nram teb. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv txiv peb kuj cuab ib co yej pob zeb raws ntug kwj ha rau hauv qab teb. Ces yog li ntawd muaj ib hnub ces kuv txawm ua ua teb dob dob nplej, lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm thaum cov nplej tib ua plab paim qhov twg dawb vog lawm na. Ces kuv mus tua nas no na, tab sis lub sij hawm ntawd mas yuav luag tsaus ntuj li ntawm no 4 moos yuav txog 5 moos tsaus ntuj ntawd lawm. Ces kab tua nas tej yeej quaj ntsuag qees lawm ces kuv txawm tias o, yuav tsaus ntuj lawm, ces kuv yuav mus zov nas nram qab teb. Ces nram qab teb nrad ces muaj ib tug dej loj, tus dej Naj Caj ntawd los tshuam na, ces muaj ib tug dej me me los tshuam thiab. Ces lub sij hawm ntawd kuv mus zov nas rau nram qab teb ces twb tsis deb na, deb laj dav li ntawm hauv nqis kiag ntawm qab teb rau hauv qhov chaw kuv zov ces deb laj dav li ntawm 100 mev ntawd xwb. Ces kuv mus zaum hauv ib koog hmab zov, cas zov zov nas ib pliag pom ib tug nas tuaj, ib tug nas txheeb tuaj, ces kuv kuj tua tib phom tus nas txheeb ntawd poob. Kuv kuj mus khaws tau los lawm thiab. Ces nyob nyob ib pliag ces rov qab tuaj ib tug nas hooj twm tuaj, ces kuv tib phom rov kuj poob, kuv kuj khaws laib los thiab. Cas kuv zaum cas yuav luag tsaus ntuj qhov muag na, hauv hav zoov ces saib neeg ces twb tsis tshua pom tseeb lawm na. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv mam li ntsia hauv kwj ha no cas hnov zoo nkaus li ib lub suab tham luj loo luj loo luj loo taug kwj ha nram kwj ha loj los ntag na. Tiam sis mas los ces kuv yeej tsis pom tias yog muaj neeg, tiam sis mas cas tos nco los tshwm plaws hauv ntug dej me me na. Ces tus dej me ntawd nws muaj ib lub pob tsag, tsaws tsag peb tias lub ntxhee ntawd yom, ces kuj tsis siab heev, lub ntxhee ntawd kuj txij li taub hau xwb. Ces txawm txawm ntxhee dej ntawd ces kuv ntsia zoo zoo ntawd nram hav zog no has cas pom ob tug me nyuam yaus na, ib tug me nyuam ntxhais ib tug me nyuam tub hnav ib leeg ib ce zam seev zees taug kwj ha nrad los ntag. Tiam sis mas tus me nyuam ntxhais ces kuj hnav ib ce khaub ncaws ua zam seev los, ho tus hnav daim tiab dawb hnav tsho Hmoob ua zam seev, ho tus me nyuam tub ces txib rawv ib npuag xub ntawm duav ho nqa rawv ib rab hneev na. Peb Hmoob ib txwm tias cov hneev taub tua tua nas tua noog ntawd peb txua ntawd yom. Ces taug kwj ha kuv ntsia mas kuv mam xav zoj huag cas hav zoov nuj txeeg no twb tsaus ntuj lawm es ua li cas ho tseem muaj ib co niag me nyuam yaus taug kwj ha los li no ne? Yog neeg los yog dab ne? Kuv xav kiag li ntawd tag ces kuv hais tias ntsia twj ywm seb yuav los pas li cas. Ces kuv xav tias tsam peb muaj neeg ua teb coob coob ob cag nkig ntawd ces tsam los muaj me nyuam yaus tej los pais tsev lossis los ub no, tiam sis mas cas ho tsis raws kev ho los raws kwj ha xwb no na yom. Ces kuv ntsia ces los nrad los ces tham lus luj loos ces yus hnov cov lus yeej hnov tham tham ntag, tiam sis mas mloog tsis zoo xyov nws cov lus ntawd tham hais txog dab tsi li. Ces kuv nyob saum no ntsia twj ywm na, ces ntsia ntsia ces cia li los plob ntais rau hauv lub dej uas txawm txawm ntxhee ntawd. Ces cia li tsis pom tawm pem qaum tsag, tsis pom nqi qhov twg, tsis pom nce ob sab li lawm, cia li los ploj rau hauv ces ntsiag to tsis hnov tham lus li lawm. Ces kuv mam ntsia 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 ho muaj li ntawm 10 tawm nas this 20 nas this na, ces tsis pom tawm li lawm ces kuv mam xav tias npab, cas tus me nyuam yaus no nkag rau hauv lub ntxeeg dej hauv tsis tawm los li lawm, es yog ua li cas lawm. Ces kuv ntsia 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 ib pliag ces kuv mam xav txog tias ub, hnov tej laus ib txwm piav piav tias ntshe yog hav zoov luj txeeg li no ces ntshe yog dab xwb, ntshe yuav tsis yog neeg. Ces lub sij hawm ntawd kuv ntshai, ces kuv mam li maj mam xav tias ub, ntshe tsis yog neeg lauj, twb tsaus ntuj zuj zus tsis pom kev li lawm ntag, hauv hav zoov twb pom neeg tsis tseeb lawm yeej tsis pom mus qhov twg li lawm ces kuv thiaj li maj mam khiav los txog pem tsev. Los txog pem tsev ces kuv mam los pub qaib pub npua tsaus ntuj tag kuv los muab nas hlawv ua noj hmo tag kuv los pw. Kuv los pw hmo ntawd ces tag kis ces kuv rov qab mus suav cov ntxiab pob zeb os. Nim no peb cuab raws kwj ha ces yog kiag tus kwj ha uas kuv pom ob tug me nyuam poj ntxoog ntawd los ploj thiab ntag na. Ces kuv rov qab mus suav cas, o, cas tag kis ntawd kuv mus suav cov ntxiab ces muab suav du lug lug tag, rooj twg los yeej txhais tiam sis muab suav lawm tsis laib nas li. Ces kuv mus suav ib tag kis ntawd ces laib muaj peb tug plaub tug tsib tug nas xwb, ces tsis laib nas li lauj. Ces kuv yws yws tias npab, Hmoob twg ne cas yuav sawv ntxov ua luaj li, es cas yuav pais muab kuv cov nas suav ua ntej tag lawm, rau qhov peb cuab tus me nyuam dej ntawd mas nws pais khwv yees deb li ntawm ob daig los yog peb daig teb sib txuas na, mas yog cov teb ntawd mas yog cov teb cog li ntawm tag peb plaub hnab nplej, mas li ob peb daig teb sib txuas ntawd mas lub kwj ha ntawd mas yeej deb tsawv pais lab das li ntshe yuav luag li ntawm ib lav kev ntawd na, mas koj mus suav ib tag kis no mas nws tsis laib nas kiag los nws yuav tsum yog laib li ntawm ib hnab ruas ib hnab ruas yom, tab sis tag kis ntawd kuv mus ces laib li plaub tsib tug xwb ces cov yej ces txhais tag, ces zoo nkaus yeej muaj li leej twg muab nim no suav ntej tag lawm. Ces kuv xav tias ntshe tsam muaj neeg suav ntej ces tag kis ces kuv sawv ntxov ces rov qab los. Ces tag kis sawv ntxov ntxov hmo thib peb ntawd ces kuv thiaj sawv ntxov ntxov mus suav na, tsis tau pom kev na ces kuv nyem teeb mus xwb. Ces kuv nyem teeb mus xwb ces kuv mus suav lawv qab cas pheej hnov tham lus luj loos ua ntej ntag. Lub sij hawm ntawd na, tham luj loos luj loos luj loos ua ntej ntag lauj. Tiam sis mas kuv xav tsis muaj neeg ces kuv taug ceev ceev kwj ha mus mus saib rooj yej twg los tib suav lawm. Ces kuv taug dej ceev ceev mus li ob peb tsheb dej ntag na, ces pom dheev ob tug me nyuam yaus ntawd ces pheej suav yej ua ntej taug kwj ha lawm ntag na. Ces kuv txawm dhia ceev ceev mus, kuv dhia ceev ceev mus hais tias seb ob tug me nyuam yaus ntawd leej twg cas yuav mus sawv ntxov tas npaum li es yuav mus suav kuv cov yej ua ntej lawm, cov yej pob zeb ntawd. Ces kuv txawm taug kwj ha ceev ceev caum qab pais yuav luag laj dav li ntawm 50 mev ntawd xwb ntag. Ces kuv txawm nplees ib lub pob zeb ntawm dej ces kuv ntog ces nrov vig voog na, ces daws nroj nrov nkij nkhaj ces ob tug ntawd cia li zoo nkaus tuam phov ntws ua ntej pem kuv khiav lawv qab mus ces nrhiav tag ces yeej tsis pom ob tug me nyuam yaus ntawd thoob plaws puag pem hauv dej pes tshuam nkaus pem peb txoj kev os tawm pem los tsis pom ob tug me nyuam yaus li lawm. Ces kuv mam ntshai txog tias o, cas zoo nkaus ob tug nag hmo uas los ploj nram qhov dej txawm ntxhee txawm tsag ntag. Ces ib tsam ces kuv los pw ces los ua npau suav rau kuv ntag. Ces ob tug me nyuam yaus ntawd ua npau suav tias o, tij laug, twb yog wb tshaib tshaib plab es wb tsis muaj dab tsi noj es wb pom koj cuab ib co ntxiab raws kwj ha koj niaj hnub tuaj mus suav, es wb thiaj li los suav rau los pem ua noj lawm, kuv wb thiaj los suav li ob peb tag kis ntawd los pem ua noj lawm es koj peb nej tag kis tuaj ces wb tias koj tuaj ntxov ces wb suav tsis laib ces wb tuaj ntxov ntxov tuaj suav rau qhov wb yeej nyob raws lub kwj ha ntawd tas mus li. Ces nim no wb thiaj li los suav noj no, tiam sis koj tuaj phoom wb ces wb khiav lawm, tiam sis mas txawm li cas los thov koj zam txim pub rau wb, es txij no mus ces wb yuav tsis phov thiab wb yuav tsis los kov ntxiv lawm no ces kuv ua yog toog npau suav xwb na ntawd na, ces hauv lub dab ntub xwb. Ces kuv mam hais rau ob tug me nyuam ntawd tias tsis ua li cas, txij no mus es yog hais tias neb suav lawm los tsis ua cas, tab sis txij no mus neb txhob suav lawm es muaj dab tsi neb toob kas yam dab tsi los neb hais kuv, kuv mam li ho pab neb no. Ces nws tias tsis hais dab tsi, wb los thov koj ib khub me nyuam qaib xwb koj puas kam? Wb thov ib khub me nyuam qaib, wb yuav ua su noj, wb yuav taug kev mus kev deb. Ces yog wb taug kev mus kev deb lawm ces tej zaum ntev wb mam rov qab los no. Ces kuv thiaj teb rau tias kuv muaj kawg, me nyuam qaib ces kuv yeej muaj nyob tom cooj na. Ces kuv yeej kaw ib khub ua ntej nyob rau pem ob lub qhov av na, ces neb nyiam los kav tsij mus nqa. Ces lub sij hawm ntawd ces ob tug ntawd txawm hais tias ua li os tij laug, ua tsaug ntau na. Ces kuv tsim dheev los kuv mam xav tias ua cas kuv ho qhia ob tug, kuv ho ua npau suav kuv ho tias kuv muaj ob tug me nyuam qaib nyob pem lub qhov cooj pem, ces tag kis sawv ntxov kuv mus xyuas ob tug me nyuam qaib du lug tsis muaj li lawm. Ces kuv mam xav tias o, ntshe kuv nrog dab tham lauj, thiab ntshe yog dab los nqa kuv ob tug qaib tiag tiag lauj. Ces txij ntawd los ces tus kwj ha ntawd ces kuv mus rov qab mus suav yej thiab suav nas suav ub suav no ces thiaj tsis muaj dab tsi los tab kaum lawm. Ces tus kwj ha ntawd mas nyob rau tus dej Naj Caj, dej Naj Caj Mees Kham, tim lub zos Noom Uas kev lab rau. Mas tus dej Naj Caj no mas peb txhua tus mloog thiab peb tau hnov lawm peb paub tias tus dej Naj Caj qhov twg. Thaum lub sij hawm ntawd thaj teb peb mus ua mas yog thaj teb nyob rau nram dej Naj Caj na. Mas yog li ntawd, zaj sab sij huam no yog kuv pom tshwm sim li ntawm kuv tus kheej uas kuv yeej pom kiag ntawm kuv lub qhov muag, kuv yeej tau ntsia ntsoov thiab kuv yeej tau pom tshwm sim ob tug me nyuam poj ntxoog no los ua ntu zus li ob peb hmos ntawd. Mas yog li ntawd kuv thiaj li tib tshwm sim kuv tib pom puag thaum xyoo 2000 lawm, tiam sis mas los txog niaj hnub no kuv mam rov los piav rau peb sawv daws tau mloog hais tias tus dej Naj Caj ntawd lub hav teb peb mus ua ntawd mas nws muaj xwm txheej tshwm li ntawd rau kuv thaum kuv hluas. Mas yog li nim no kuv twb laus lawm kuv mam los piav rau peb mloog. Mas yog li ntawd, txawm peb mloog kuv piav tau zoo li cas thiab kuv piav raws li qhov kuv pom toom ceem thiab kuv paub txhij thiab paub txhua ntawm kuv tus kheej xwb mas kuv thiaj piav. Mas yog li ntawd peb mam li sib ntsib rau lwm tshooj lossis lwm zaus lwm zaj, sawv daws nyob zoo txhua leej txhua tus cov phooj ywg.